Rian itu hata sahat mahita nuaeng tujujo tu parminggota apala di apen na parjuluon. Horas marihita saluhutna. Pabawa hamuma tuburusion idama nungaro hatu aumi idama ihutibana do upa silehononna jala pamalosonna di juluna. Rodo ale Jehovah di hanguluhon rohaku, ale di bataku, marhaposan tuho doau. Ediono hamuma de bata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dalan di ibana. Hodo ale Jehovah di hanguluhon rohaku, ale di bataku, marhaposan tuho doau. Marulup-ulup jala marlas niro hamahita manumunumu raja hamuliauni. Hubagalak malilinun songol partad daharadio nirohata managam haroro ni raja hamuliauni nama buan hatiuron tu portibion tahubasi marohata marsaur tu mangihon hatana robe mahita mardongan las ni roha di bagasan roha nauduk martangiang naho mahita salugutna. Amin. Tabuji matuhata marhiti namarede hita sebukede nomor 510 Adpen.
marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pabuahamu matu borusion, idama, nungaroha tuaon mi, idama, ihutu ibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata pargugo na suhatu dosan, na tumupalangit dohot tano, hinorhon ni asin ni rohamdo umbahin sahat hami tu taon huria na ibaron, lehon matuhuriam todim na badiay, dohot hamaloon na siyanho, asalam rarat jalagad daharajaon mo di tonga-tonga ni hamyon, say lehon mahiras ni roha tu naposom, makatahon hatam, asalam dinggan huriam marhite-hite siyani. Pargugoy mahami manguloy ho di bagasan hapor siyaon na toktong, asa manahan hami sahat ro di ujung na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 511 ayat 1 sahatu ayat 2 Borusion. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di Titus 2 ayat 10. Laos diajari dohita paimay mahon hatuaon na tahirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debata na balgay, dohot Kristus Jesus si paluay. Ido sahat na, atong rak mangidogo mahita tu debata laho mangulahon na hobarto patik nay. Ale Tuhan debata. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 165 ayat 1 ayat 2
nabasa do roham diaw. Tatopoti madu satta tu di bata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata pergugu na suatu dosan, para si roha na sumurong, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangulon rotu jolo ni habang sahabadyon mi, manupoti jala manganggukon dosa nami. Masayut-jut warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata dohot pambahenan nami naruay. Indang huhaholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dungan nami, dang doson diri nami hubain hami. Dibaheni, tamadori masanmu jala umanmu hami tuhamatian sa liling-nililing nai. Alay na mapurus mahami nuaing tu asini roham na gudangi. Mangido siyan na sa roha nami, hasisaan ni dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Si Pangulu hami, dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan, say asima roham di hami na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Molotung adong manang isi na mardosa, adong do pangodyata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala iba na do pardingganan taringot tu dosata. Alay indadaholan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tapuji matuhata marhite korletare.
Tapuji ma Tuhata marhite buku ede nomor 30 ayat 1 dohot ayat 4 paruak maharbangani. Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo sadarion imana tersurat di pesalmen 80 mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu tajahama marsikat sorry roha na mangarsakon halulum lam ni bangso ni debata ede sian si asap Ale si parmahan Israel, saya manangi maho, ay hodo siadu Joseph, songon biru-biru, saya pataridahon maho, ale na marhabang sahon kerubim. Say sungguli ma hagogoonmu di jolo ni Efraim dohot Benjamin, dohot Manase, jala say rumaho mangurupi hami. Ale debata, saya pasuang mahami, jala pasihar bohim asa malua hami. Ali Jahuba di bata Zewot, sadia lelengon marmusu tihus ho midat tangyang di bangsom. Di papangan hodo tunasida roti ilu-ilu, jala di painupon hodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Di bahen hodo hami ripe hab badaan ni hobar hudul nami jalasai di elesi aka musum mido hami Ale debata Zebaot say pasuang mahami jala pasihar mabohim asa malua hami. ido sahatna martua doakan atau mangion hatani debata jala naupiopsa amin. Tapuji matuhata marhitekor ina parari Kamis.
Tapujima Tuhata marhite buku ede nomor 43 ayat 3 satu ayat 4 padiri rohamuna. Bagasan sada panidangyon dohok dongata saha porsiaon disadok portibion tahatidakon maha porsiatai rap mahita madok ahu porsia di bata Jehova ido ama parguguru suatu dosa natu mo palangit dohotan ahu porsia Yesus Kristus anak di bata Jehova rasa sadai imana kini buhuni si Maria nagabe-gabean si Antoni porbadia adorong suabubuan ido tuhata nato mau na bernit di pangumani silatus namate tarpajal doibana di hau pinarsila natuat bodoh toru dan ditano namulak maulo dari patoluhon nama naik tu surgo laudu tu syamone di bata Jehova nama naik pargogono suatu dosani disimai bana paimamulak sogot tanoon mangumi halak namangulu dohot nang mate hau korsia di perbadia jaladong sada huria nabaria huria hatopani halak Kristen akan abadia dohot dia sesani dosa dohot dia taina mandok mulak maulu dosogot daging ni halak naung mate dohot tingaluan rasul sudah. Amin. Tapuji matuhata marhitekor ina Debora.
tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan Minggu sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon, ima Minggu 3 Desember 2023. Na parjolo, goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion di goari Minggu Advent na parjolo. Dohot topik dungo laho manomu haroroni Kristus. Napaduahon pertukaran mimbar parhalado saresot HKBP Bonang Indah. Diari sadarion di parmingguon botari di patupado pertukaran mimbar parhalado saresot HKBP Bonang Indah. Namar jamita di parmingguon botari ima amang situa HB sianipar situa HKBP Binong Permai. Ia amang situa RH Ritonga SH marjamita di parmingguon arian pukul 10 WIB di HKBP Pos Pelayanan Cirarap. Di parmingguon sadarion manogot arian dohot botari papungu pilihan khusus dohita tu haporluan resort HKBP Bonang Indah marhite amplop naong di parade huriata. Napatoluhon sakramen padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion di parmingguon arian di patupa huriata do sakramen padidion nabadia tu onom halak dak danak dua dak danak bawa dohot opat dak danak boru. Napa opaton maka tidakon haporseaon tahun parsiajaran 2023. Di hari Minggu 10 Desember 2023 nanaeng ro di parmingguon arian di patupa huriat tado maka tidakon haporseaon ni parguru malua tahun parsiajaran 2023. Hobbartusi pinabotohom matuhita ima naparjolo di hari Jumat 8 Desember 2023 di patupa do pertanyaan pabor haton maka tidakon haporseaon diuduti gladi bersih parguru malua rap dohot natoras nabi. Napaduahon marpardomuan tu maka tidakon haporseaon sinosohon tu sude natoras dohot ianakon parguru malua asa saha madi gareja pukul sia 30 WIB adorang so masuk parmingguon. Napatuluhon di parmingguon maka tidakon haporsiaoni dihobasi huriat tado sakramen ulaon nabadia tuyana kota nama katidakon haporsiaon rap dohot natoras nasida. Hobbartusi di parmingguoni holan korni parguru malua dohot natoras ni parguru malua ma di patupa. Disosohon tu kor kategorial dohot kor wek asa patubegehon edde pujian di parmingguon manogot dohot botari. Napalimahon tikting pasu-pasu parbogason jemaat khusus. Tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu parbogason ma ima doker situmorang SE anak niamata saur martua situmorang nahinan tubuni inata naersi boru batubara namaringanan di jalan damai utama lorong 7 sumur
Tanjung Permata, Blok MD Bakung Jaya, Palmerah, Jambi. Ruas ni HKBP Jambi Sada, Resort Kebun Kelapa, Distrik 25, Jambi. Dohot Orwana, Ris Erdima Boru Purba SKM, Boru Niamata Banuara Purba Nahinan, Tubuni Inata Rizka Boru Manulang Nahinan. Nama ringanan di Huta Gurgur, ruas di HKBP Huta Gurgur, Resort Immanuel di Huta Gurgur, Distrik Tolu, Hubang. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu, sia Desember 2020 tolu di HKPP Bonang, Resort Bonang Indah. Konseling pranikah di Patupa di hari Kamis, 7 Desember 2020 tolu, masuk pukul 10 WIB, maringanan di gereja HKBP Bonang Indah. Napaunopon majakon situa di hari Minggu 10 Desember 2020 tolu di Parmingguon Arian di Patupa Huriatta do mangojakon tohonan situa tu opat halak calon situa ima amang calon sintua Hasim Bolon sian wek Judea, inang calon sintua Kaboru Naibaho sian wek Nazaret, inang calon sintua DJ Boru Raja Guguk SPD sian wek Bethlehem, dohot inang calon sintua EF Boru Gultom sian wek Bethlehem, naniuluhon ni amang padita Haris Tanda Huria Sitorus STH MM. Sai di pargogoy de Batama Nasida laho majalo tohonani. Napapituhon pesta parningotan hatutubu ni Yesus dohot tahun baru 2024. A. Natal Sikola Minggu dohot praremaja HKBP Bonang Indah di Patupa di hari Sabtu 16 Desember 2020 tolu, masuk pukul 10 manang pukul 4 botari, maringanan di gereja HKBP Bonang Indah. B. Natal remaja dohot naposobulung HKBP Bonang Indah di Patupa di hari Minggu 10 Desember 2020 tolu, masuk pukul 10 WIB, manang pukul 5 botari, maringanan di gereja. C. Pertangyangan Natal keluarga dohot pertangyangan ujung tahun. Sinosohon tusde ruas ni Huriatta asarap Patupahon pertangyangan Natal keluarga di Bagas Tabe ima di hari Sabtu 23 Desember 2020 tolu pukul 20 WIB, manang pukul 8 bodari. Dohot Patupa pertangyangan ujung tahun di hari Minggu 31 Desember 2020 tolu pukul 24, manang pukul 00 WIB. Sop kopi acara pertangyangan di Pasahat Huria Marhite WA di Ganuk Wek. D. Parningotan hatutubu ni Yesus malam Natal di hari Minggu 24 Desember 2020 tolu, masuk pukul 10 walu, manang pukul 6 botari di Patupa Huriatta do Parmingguon malam Natal, pesta parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. E. Pesta parjolo parningotan hatutubu ni Yesus Natal na parjolo di Patupa di hari Senin 25 Desember 2020 tolu, 2 hari parmingguon pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Parmingguon parjolo masuk pukul 6 manogot, jala laos diuruti sakramen ulaun nabadia.
Permingguan paduahon masuk pukul 10 WIB jala laos diuduti sakramen ulaon nabadia. F. Pesta paduahon perningotan hatutubuni Yesus dipatupa di hari Selasa 26 Desember 2020 masuk pukul 10 walu manang pukul 6 botari dipatupa do pesta paduahon perningotan hatutubuni Yesus Kristus huhut Natal Parhobas HKBP Bonang Indah sude Parhobas nama kubasi di HKBP Bonang Indah. G. Permingguan ujung tahun dipatupa di hari Minggu 31 Desember 2020 masuk pukul 10 walu manang pukul 6 botari. H. Permingguan tahun baru dipatupa di hari Senin 1 Januari 2024 masuk pukul 10 WIB. Sude acara perningotan hatutubuni Yesus dohot tahun baru dipatupa do secara live streaming marhite channel YouTube HKBP Bonang Indah. Napawaluhon pelean tutup altar nunga di jalo huriata tutup altar warna violet na ungu sian keluarga ni amang SH Lubat Tobing inang calon sintua DJ Boru Raja Guguk SPD Wek Bethlehem debatama nama masu nasida naung pasahat tutup altari. Napasiahon tok ripe pembangunan dohot pengadaan aset gereja sinosohon tusude ruas ni huriata asa pasahat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja marhite transfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor rekening sada walu 000 sada kosong onom sada 554 atas nama Sape Siturus. Napasapuluhon pelean dohot iuran bulanan, pelean permingguan, pelean sikola minggu, hamalateon, pelean bulanan dohot iuran boy mata pasahat marhite situa wek tabe manang sekretariat gereja. Pasapuluh sadahon perhepengon dohot torok ni ruas narodi permingguan nasalpu boy mata jaha dipail naong di pasahat huria marhite WA di Ganup Wek. Pasapuluh duahon selamat ulang tahun parhalado rapdohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur gok las ni rohama tusude ruas ni huriata namar ulang tahun ari hatutubu dohot hot ripe sian periode tanggal 27 November rodi tanggal 3 Desember 2020. Hatani Tuhan si peotota ima natar surat di Yesaya 45 ayat 5. Ahu do Jahoba jaladang adong bede bata dukon ni ahu. Huhohosi doho tagan so ditadaho dope ahu. Akka goar ni namar ulang tahun ari hatutubu dohot ulang tahun hot ripe boy mata jaha di file naung di pasahat huria marhite WA di Ganup Wek. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon debatama nama masu hita Butima. Tapujima tuhata marhitekor amasion.
Tapasahat ma peleata marhite pelean sada A dot sada B. Laos tay dehon masian buku ede nomor 40 las bima rohamuna. Raja Muna,
bata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mga ramoti hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Barita na uli hata ni di bata, magabi ujahan ni parjupangata prasaurata di apen na parjuluon, ima na tersurat di Evangelium Markus bidu 10 mamukamasan ayat 24 sahat tu ayat 37. Sonom maridok disi tatangihon jala tapai uti hukma di hamwak kadongan sonom ma didok hatani tuhata. Alai di akka ari idung salpu haporsuhon odeng makolom ma mataniari jaladang marsinodang be bulani mardabua ma akka bitang sial langiti jala humutal ma akka hagogo onni parlangitan. Jadi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhitehon obun maktat hagogo on dohot asangapon godang. Laos disima suruon na akka pardi surgo papunguhon akka na pinili naing siya desa na walui siya suhi ni tano sahat rodi suhi ni langit. Alai sian hau arai maguruhon hamu tudusanna. Yadung martunasi pucuna jala rukar bulungna potomuna ma naung jonok partaunan las. Suangle songoni jupang di idahamu masa akka odeng botomuna ma naung jonok haso songgopna. Situtudo hatakon tuhamu na sotu pasalpu bangso on jolo so jolo songgop sa sudenay. Salpu besogot langit do tanoon anggo akka hataki dang naulo salpu. Alai anggo arina do sadiharina dang adong nau botosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anakipe da holan amai. Gagam mahamu dungo mahamu ay dang diboto hamu manang sadihari tikinay. Upamana son halak na marhuta sada na manadikko jabuna dicagihod do huaso tu akka na posona tu ganub sulaw nabi jala si jaga pitwi di dokon marjaga atong dungoma hamu aidang diboto hamu manang sadihari rotuan na puna bagasi manang dibot niari manang dito ngaborngin manang di martahuak manuk manang di torang ni arii sotung jupak sahamu modum dinaro ibana topu ay tu saluhut na hamu kuatahon dungoma hamu ima sahat ni turupuki horas marihita saluhut na. Jelas selamat datang ma di sude ruas ni huriau terlumubing diakka keluarga ala tongon ima nama buan tupadidion dabadia ima keluarga onom halak onom keluarga totu gudang don wang dison torop sopiga akan nasuruas totu manohon nami mauliate di haror umuna ka amanginang alanya ka ulau las niroha di bagasa tikyon alam pinasa ma tuhamuna aka tamue, aka udangan, sudeta tutu ruas ni huriaon, horas madi hamuna saluhutna. Nuaing masuk mahita tutu masa minggu apen. Hobar mai tutu aka amanginang tu tahun tender gerejawi, tender parhuriaon, minggu ape parjolo rupani ima na di guarana di bagasatiko di sadok portibion. Los guarido di guarima apen na parjoloi tahun baru parhuriaon. Alanido sasitong na di hawak kadongan di bagasatiko odo sasitong na tau baru ni hita. Tau baru parhuriaon di apen na parjolon dada tanggal 1 Januari
Mulu tanggal 1 Januari tahun baru ni sude di Hamwaka Amanginang. Ido asa sude Portibion mames tahun merayakan marlas niro asidang holan halak Kristen. Nama mames tahun ni. Dohot do sude pangisi di Portibion. Ala buha ala sude do pangisi di Portibion memakai kalender tahun Masehi. Mulu tarok nakid di Hamwaka Amang minggu apen na parjolo ido tahun baru gerejawi. Alani ido takas matutu pasahato tu Hamwaka Amanginang saluhuna ala odo tau baru ni parhuriaon pasahatami matuhita saluhuna. Selamat tau baru parhuriaon madehita. Iya. Takas bete. Jadi odo tau baru tak. Jadi di tau baru parhuriano sa setong nasokya duhita nian malas niroha makan bersama. Ada yang apalagi di pasomal haga bibi, naneng dohono ta, omma tau baru ta. Bulu tanggal serena ki jelas tau baru di Portibio de nama mestaho. Alanido di Hamwaka Dongan, molonunga sahat ita tu minggu apen na parjolon ni matau baru gerejawi. Saira adong do ke sana, hira adong do ke istimewan na do aka minggu na asing. Hira dohono ta biasa sajo. Bahkan adong dulu lebih tadi di aped dope nunga dipasang gaba-gaba. Habis sasitong na daw. Di minggu aped dope nunga mar Natal sasitong na daw. Alai masalah pemakdamay na rohaku. Masalah pemakdamay di bagasan aka minggu ape ni tabereng tutu seira sorong do hatadian na. Alai yang go di gereja tahaga BP bonang indaun. Aka amang talumubi Hamwaka inanami adong do libere kamu hatadian na ado Hamwaka parguru nama buan na terdidion anggo hatadian na libere kamu na nuaing gereja haga BP bonang indao di masa apeno baru Hamwaka inanami na opat adong do iya adong do alanido tabereng majo tutu mulu adong do sian na adong ima hita makatai. Dak sian na so adong. Asa tabereng batutu adong lo dua pangalapation ni makna ni minggu aped. Adang merdok do si minggu aped pertama, kedua, ketiga, keempat. Dan asal aksesoris dan asal dibain apen ni. Na perjolo makna ni apen na perjolo mengikuton kalender gerejawi ima masa panomnomon di ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus, masa penantian kelahiran Yesus manang menyongsong Natal. Napaduaon ima mangyuton teologia eskatologis, ima masa panomunomun haroron ni Tuhan Yesus napaduahone penantian Yesus Kristus kedua kali atau akhir zaman. Alanidi secara liturgis perayaan Advent saya identik doi dohot sada lingkaran bulat. Auma nata berengin waing bulutung peta bereng hata dia nakid di tonga-tonga ni bagas joroon. Ada lingkaran yang bulat na dipatupai sasitong na siya bulung rata doi. Alain waing akan imitasi nama, nah menyerupai bulung rata. Ya. Jala somal na digatuk koma bulung rata ina berbentuk lingkaran ini di Hamwaka Amanginang di jolo ni pitu. Ditohang ni pitui yang secara sederhana dimaknai di Hamwaka Amanginang bahwa ketika yang punya rumah menggantungkan itu di depan pintu, itu adalah tanda kesiapan penghuni rumah menantikan datangnya keselamatan dari Tuhan. Jadi mulut tagatuk tutu noni ima na sering diguari lingkaran apen manang event green di dokon di jeloni pitu lapatanna ima nunga rade perjabui manomu haroron itu hani asa doholot tama itu bukan hanya semata-mata hanya aksesoris dan pelengkap hiasan Natal jala adong dotong ruas mulai Desember 1 Desember tahun berikutnya saya gatung lingkaran hijawi di pitu jabunai. Tidak apalah salah berarti dia tetap bersediakan itu noai. Jangankan itu. Pohon Natal perlu soni alu je bang paditanami itu tukko doh ahek plastiki. Jadi ang pola beda ni bro Natal bulan Desember ibu gahu ni. Akan itu.
Sani mata bereng, nabuin na neng dohonot talisi, saya katung terus disi berarti persiapan. Saya dong do terusi di hamwa ka amanginang. Jala do mutusima, na berengota di haroron ni Tuhan Yesus, di sungguri hitanu yang di apen na parjoloon. Dia may molo di apen na parjoloi ima minggu tau parhuriaw non, di hari minggon. Nunga ta ujungi ujung tau parhuriaon na di hari minggui. Nga ta ujungi ujung tau parhuriaw ni tau baru parhuriaw mahita. Jala di ujung tau parhuriaw na minggu na lewat sepakat dohita salpuro hape saluhu na itu tuh kaamanginang ido sepakat dohita na di ujung tau parhuriaw ni ternyata semua akan berakhir. Sudah ikut marujung ngolu di tiki Nabi. Segala ruang dimensi dan waktu pasti akan berlalu. Alai sarana nahot di hamwa ka amanginang Roma turpuko mandok. Sudah HP ikon salpuro. Alai turpuk sadara mandok. Salpu besogot doh langit. Alai ngo hataki dang na ulo salpu. Ternyata hanya firman Tuhan yang tidak berubah. Dan adong di tonga-tonga li portibion na sumubauba dohot aso salpu. Ternyata ayat 10 sarana kido salpu pesogot langit dohot tanoon alain guhataki dang naulo salpu. Maka pada mulanya adalah firman. Dan firman itu menjadi daging. Di mulanya nu ngadong hatai jelas sol tu debatado hatai ise deui Jesusi. Tak pola dau kita memeringati. Ise deui Jesusi. Oma sasitong na di hawak kadongan dan di halupahon niya kasisianing. Buta bayak ko di hawak ka amanginang. Nunga di sisa sitong na Tuhan Yesus rapra akaw sisiani. Alay nang sadar sisiani di hawak ka amanginang. Maka rotu pakilaan na sida. Bagas joroido sa di paululi na sida. Hapi dang dihilal na sida. Nang dilapong na Tuhan Yesus. Buta bayak ko di hamwa ka amanginang. Ngalilabung na be Tuhan Yesus. Alay. Di ba nasida bagas joroi. Lebih hebat. Lebih takjub. Burong otal lebih takjub nasida. Mamereng portibii. Siya na mamereng Yesus na dilabung na. Jadi molo di hatali trupukon di hamwa ka amang nang Roma anak ni Jolmai. Didok nakidisi. Nang Roma anak ni Jolmai sasitong na. Dang be nunga be di labungmu Jesus na roy nunga di tonga-tonga tabibana di hamak kaamang laho panguluhon laho mangurupi hita laho mangalehon semangat di hita kurian itu hata sarupa do tuakna neneng dohoro disi paru kilope dang boy mga badi hita dang mamereng Jesus. Bodoro akka paruk kilo ni. Bodoro akka galubangi sohon akka na pinasaha niya ka inang parede Deborah nakin. Galubangi pasti ron. Alay sotong ala ni galubangi gabidang boy bereko Jesus di tonga-tonga ni pardalanan pakkubasion panggulmiton ni di portibion. Na di hari minggu di dot dotong disi. Ago honok kuma apusak kuma nasa ilu-ilu. Manang bohape ilu taon air mataon dang boy mago. Dang boy magui. Jala ito palibatado sempurna. Dang boy mago ang go iluluta di hamak kaamanginang marguna doi. Alabal menurut penelitian air mata itu sangat berguna untuk mencerahkan mata. Ido menurut penelitian di. Alay bulu satu mata angis gabi sahit, ay museng do. Ido saya dok unang mas satu mata angis samu songo si pilibigui na sumar pakiri molinna. Anggo tangis boy do. Menurut penelitian akin bahwa itu mencerahkan mata. Alay itu air mata nanengro, ima air mata kehidupan, air mata sukacita harus hilang. Alanido halak na mangulu di bagasan apenda parjolo. Dia sudah membuka matanya dengan mata kehidupan melihat Yesus sang kehidupan nih. Itu yang dohonon. Ngekopal tak
ngekot tajom di pamerengan ni halak ng malapenda perjoloi dengan mata kehidupan melihat Kristus, melihat Yesus sang pencipta, sang pemilik waktu. Hurian itu hatta, taber yang terpukul dan mengihut banyak hal yang mengagumkan, mentajukkan. Isa debuin mamereng na menggagungkan di hamak kaamangina. Isa debuin hita mamereng na menggagungkan mentajukkan laki di bagasa terpukul. Nabi nereng di jolma biasanya di hamak kaamanginang holak kehebatan di Portibion. Bulu tabereng nasi pata Facebook tay di Google di TikTok do akana asingi tabereku na tare tanpa diundang buy tabereng rupani adong maka hamba-hamba Tuhan na sa hira terkesat dipaksa buy merdala do ngapeol pak na do dia alay hira di ujung nai dang jadi harwa buy jongjong manang dia tor dilanjuton na asing ba ipaksa jolmaon asa buy jongjong ipaksa mengalihkan perhatian iba ni mana songo Jesus boy pamalupon na mabitung doa kana asing na roha ma di bagasa. Ale bolu tumboy pe manang gabi di pauto-auto jolma di bari layar. Ujungan jolma di Portiba mamereng tak cuduk busong ni ate. Bahasa busong ni jongjong doa kana asing. Bahasa bolu padita ni hagawi pe itangyakon pas mati ina museng. Itu kan? Ape bolo padita na asing di Jow. Hape laki betul do pas mak songoni pas malum hape ki padita na KWP pas itoneng tos. Ape nang lujo sa sitong la kan? Ngai itangyak perjulu pedua petulo tiba padita ni KWP tertos. Papuji tu ama. Bolo to padita ni KWP do batu surgo. Itu proses. Tasong rupani di marehat na jului. KWP trasingo tiba di marehat di lapangan Shatter Mai ate. Nah, ini julu di makam pahlawan, ada bukan pahlawan, alai Bank Indonesia. Ati ki mahasiswa tok sudiduk kedalanan. Roa kakarina, lotu kakari, ala pre-pre tong gratis, wa maka mahasiswa kan. Hape ternyata di hamak kaamang binoto mah. Bulu along pinamardalan, boy satok kini ternyata di balik layar sudah dramatisir. Bah, siapa mahabiak ke hamba-hamba Tuhanon naroha. Hape tarboto mah dutolorinai na di pajong-jongai alay paksa modding. Kenapa? Karena sudah diramatisir. Dan nasa sitong na adong AKKKR na mabay penyembuhan. Oma. Jala-jala mali Portiba tapjud do mamerengi. Marilah hadirilah bawalah keluarga beramai-ramai ni. Tapjud do Portiba mamerengi. Hape tak tajuk pita mamereng Yesus na anong dijabutai. Oma permasalahan na. Ya Portibo sangat luar biasa loh hita mamereng ketakjubani. Apa Yesus na labugtai. Tak tahigala nang mga dotita dia hamwa kaamangina. Alani sanggup do hita mamerengi, hodol lagi permasalahan. Ahapi tahun na masa. Nang dohonon na, saya akan ikut melihat kedatangan dan kehadiran Yesus dalam kehidupan saya. Idong dohonota. Dan dia berupani tak takas. Jalai patakas di bagasa terpukon di hama kamang istilah di jodoh sa desa nawaru nakidok dosi. Di jodoh sa desa nawaru sa suhi ni tano sahat ro di suhi ni langit. Sudejol mai ikon mamerengi. Sudejol mai ikon menyaksikan menjadi pertanyaan bahkan menjadi persoalan. Doho mamerengi. Doho mamerengi. Ternyata realitas di hawa kamadok akasisian nong rap doh Jesusi dan diberengi. Dan dibereng. Mulut tabereng nuang realitas nama hita. Wa matu akadong aku akka ama majuate. Tapi majulu sada tudusan. Susala ama. Boleh bakasan AKPA do akka seminar ama saya dokop perseminari do. Mulu sahalak ama ikut do ama na porsia. Sa ala ama ikut do ama na porsia mulohita pe songon ama dang porsia songon ama na porsia di tengah-tengah di bagasta mau dibawa kemana orang-orang yang di tengah-tengah rumah tangga kita itu. Mulohita sendiri pedang halak na porsia dang maka porsiai Yesus di tengah-tengah ni hamaut tadi tengah-tengah di bagasta
songo dia mai hita mabuan na ditongani bagas tai pajupang dohot di mata. Itu menjadi persoalan. Omana neng berengot sian kacamata rohani, sa sudut mata ni hapor syaut tadi sudia kana masau di hamak ka amanginang. Sian akana masai didok atong dungoma. Berjaga-jagalah dang pertibio si salah honommu, dang menyesali keadaan, alai orientasi diri harus dibangun, ido halak nadungo, dang gawi salah honommu pertibion, unak salahon keluargam, unak salahon pertibion, unak salahon covid, kadang ko, madok songoni, teh kopi ton songnom mani hinna, isalahon covid naro, isalahon aka keadaan, disalahon aka nahubar tu ibana. Bohado halak na mamereng dirina, mulak mamereng dirina. Membenahi dirina bahwa yang datang itu harus disaksikan dalam kehidupan. Jadi kesoin dok ka amay nang lamarapen. Songon jamita nang salpui. Namar sormina. Nung bereng sormina ni pola lawi mana teng botobe songodir sa setong na buhina. Alai turpuk di apen na perjolo mandok bahwa kita harus ikut menyaksikan di apen na perjoloon, menyaksikan dalam kehidupan kita masing-masing. Buhado halak nama mereng dirina mulak mamereng dirina. Totu disombai hitan waing ku berjuang ido asa ubai pitor didok hamuaka amanginang dang adong uboto sa di hari parrona. Dang ona boto sa di hari parrona. Atong mulu adong kita nuai maboto bandung nga salah didot nak dibaga sa trupukodang adong ubotosa sa di hari parrona aladang adong mapotosa sa di hari parrona ido sa dok jaga maho dungo maho berjaga-jagalah alani idot dina dungo hita dina berjaga-jaga hita disuat tom dibaga sa trupukod tadda bereng matanda-tandai di suatu nomor hiti tanda-tanda alam didok bereng mahau ara bereng mahau arai jala oman wang tabereng wang kaamangin ang namasa di tengah-tengah li portibio terlumobi di huriat tahagabe penadung di luat samosir nagabe suku-sukun buha hiaro masa songodi si hotang na di samosirakia kejadi songli doang di bakara tidak pernah. Sapi betu rosa gijangi rupani hukum sudia kajol maina na bodi hukum do akajau. Dak kia masai. Ala nu nga masai muai. Ya. Asa tabiri. Di hutat tadi ka amanginang. Na perpudion viral do. Di Lubajulu. Mananggabi kong kalikong pemerintah do aka pihak swasta makelitano. Bebe buhat dui, ne budi gereja Lubajuli hukum sude akajol mana di toli pasaron ai dulu nanti budi. Ima taberin di hawa ka amanginang, ngama sabi nuangi jala idu tanda-tanda na taberin. Alani jagamu. Jala Roma na paduahon ulahu tanggung jawabmu. Ulahu tanggung jawabmu di bahet do diturpukon tudosan adong ma nalau marhuta sada. Yunak turpuki Pitor di basahat na marhuta sada itu tu naposona akasulauna akka naposonai ise dui hita dui ruas ni huria di akka amanginang nak pola dauru pani hita dui akka ruas ni huria di unang lalak manalusoli keadaan unang lalak manalusoli namasa alai ulamu sadenggan-denggan titik dangarong naasi jangan mengkambing hitamkan unang manalusoli keadaan unang manalusoli akan asing ala secara psikologi di hawa ka amanginang halak na manomu muludang adong diulakon manangaha itu pasti baru kainang bosan do manangdang bosan ala ni bosatta tapi citi marupanio tabuka segala macam na tapi nungaron na tapi titei tongdo dang na tapi titei dia kepi fokus na tonggo tapi citi tak peduli hita dinaroi jol mana tapi titei tetap juga menjadi fokus kita adalah yang di genggaman itu baik kau asa nang dohorot tama di sini hama ka amanginang tabireng ma ternyata kita harus aktif dalam segala hal
Ikon aktif doh kita di segala hal. Namar apin supaya kita justru tidak hanya disibukkan dengan mempersiapkan dekorasi Natal, mempersiapkan perayaan yang menguras tenaga, menguras dompet, pikiran, bahkan uang. Sementara mempersiapkan makna sesungguhnya, yaitu penantian Yesus yang kedua kalinya, kita tidak persiapkan. Odak keamangina. Tangna semarlapatan akahaulion, marlapatan di. Tapi jangan menjadi itu fokusnya. Ya, song nama lang ahadu hitaropani di sisubat tano di balangan da julu ate. Ya, uram-uram mai di padu kan? Nah, ale bulung apa guda kuram-uram mah, tapi mago dudaina. Apalagi ibai museng aik. Unak pa guda kuram-uram mah, habi kabe mago unokna. Ini notabene di hamba kamang naing malamar situ tu hita paradi na rekod di haluao ni todita. Itu anggo secara praktis nunga sudah kita mapoto saka amanginang aka ahal sulauta nading gad dijuluni di mata. Patuduhon holong di roha marhite narade masih urupan olo masih tanyangan uhud jamot di hapor siaon ala buha bodo portibio mangelaelaho di tonga-tonga ni akka na mangelaela portibion gabe boy mangalalapiho dak porsea tu Jesus nong hehe di Jesus na paluaw ko Jesus na maleon hahipason satu bagasatikyo alan di hamaka amanginang Roma museng trupukon tabereng di realitas na tabereng nakin akan adong nabuba tabereng di ruangan ibadah on. Dia may masupado mo tu akan tardidi. Napaluahon tabereng di na adong na tabereng na tadi siyan akan nasalpui. Tabereng do warna liturgi ni hagabi pisa darion warna ungu. Ate. Akan natopo bereng gabi di padomu do nang aksesorisnya do akka gaun na ungu atau sering dikatakan merah lembayung ya warna dasar ungu muda jala warna jangkar kuning mukira suku-suku do hita esong nasi harus songon nasalama bad nuaing namang gorgaon asang gawi sahira jangkar di bainon ya ahadui artinya itu salib jangkar digunakan oleh orang-orang Kristen mula-mula yang tinggal di kota Kombi, ya, gua di mana di bawah tanah tempat persembunyian, ya. Lambang ini sebenarnya adalah warisan bangsa Mesir kuno, namun kemudian menjadi lambang universal untuk menunjukkan pada penderitaan Kristus yang dihubungkan dengan masa-masa Advent. Salib jangkar melambangkan pengharapan umat percaya di dalam masa kedatangan Kristus yang kedua. Idopon. Ulo adong akka kapal nang berlabuh, iko sahat dutu dasar ne jangkari. Ikon itu. Jala itu nang dohonota pala di bagasa tikon di hamuna keluarga nang mabuat danak tu padidion na badiai. Dinaung bimbinga kita perguru tardidi natuare. Danagon di pasahat tu hamuna. Dada anu dohorona do di agedai di pasahat dan nahot tuhamu dinna di nungmar tardiri mana dong nung malua dang nalau dongamu nalau ulau alai buhado makna dan nahot di pasahat tuhamu tardiri ibana supaya dia menjadi ahli waris kerajaan surgawi. Ido asa mula-ulak tadok di hawa kaamang. Suatu ngadong behita namadok nang marape di bagasa tiko belotung pendok kita merdau pogu di tongah-tongah nilas ni rohaon imadah nunga mangalap goar dana kon sian joro ni di mata salah dui dang mangalap goar alai di surat tomma tubuku hangoluan tapi pewaris kerajaan surgawi manasida rap tertanam rap hehe do Kristus naung mati ido kaamangina jauh tunasida nolong keluarga bulu tungarong madok songoni tak bihadang merminggu na merminggu pelu lalu lupa piterdok kamu tik mangapu satabi tulang na buru dang na mangalap goar sianu nangon asa sadar tong na marapen ku sadar do dang bu satu ngaso sadar disilang berengota dang na mangalap goar alai tartanom may ibana sakabona ibana doho Jesus na manopa ibana ido nakin di hamu akan atoras ido akabunga perempuan ajari anak kami
hapor siai ma senjatana baru dok nakin martangia ko tutuhan na manopa asa diurupi ho ano kami asa unang magopo kaniro dina parpuli idok manakin sukulon ni Tuhan ima aha ulaning nang binaim mo tulad danaki idok nakin kubigi sa jamitay nah aha tutu unang gabi hamu no pamasukon Tuhan rajau ni debata marhiti padi dion nabi alih hamu mengucat isina bertanggung jawab song nakin na hulo di bagas satu pokon ulah hono tanggung jawab ta unang gabi terdiri di mana di HKBP alai nung magurang tak terboto-boto hapor syauna idai masudi aka lihat pertibion idai itu karismatik idai itu GKI idai itu Betsaida idai itu sang ujung Tuhan ini pedang iboto manang dia be dan akon gitu kan isi apa ini hamuna yang dilaluti hamu di sekolah minggu ya nangin wae ditaruh di sekolah minggu lai hudul-hudul ibaribaan gang romuseng berminggu ayo dong jadi pisiran cawon tadu tahun depan ngama kata tahun dok itu para tahu memang ade ini juga harus kita desain bagaimana gereja ini juga bisa bersahabat dengan anak-anak ya masuk misalnya dengan jam yang bersamaan nah torasna berminggu pagi anak-anaknya masih sekolah minggu itu asasadalan atau ini juga kita akan coba bagaimana ini cara kita mengajari anak kota alapa didok nakin pungwan ina Deborah sudi dorong galumbangi tangin mai boy do dana hoti kidang anong dobe rupani saya mertangyangi hita tu debata Tuhan alai nung didok nung di palumehon nung di leon setetang jawabi tak tanggung jawab hapor siauna tak tatangiak ko di mana ujung nga magopoma di parpuri nakki didok di jamitai aha ulaning naung binahem butu dak danaki adis siro alini takas tuhamu natonas di bagasan anon pasahatot talmaibana tuhara jauh di mata didok di Lukas 10 ayat 20 matae tahalason nang tersurat warna di banua gijang warna do na tersurat jadi dohono kulo mula-mula koropani sutung dia rohamuna kula warnai do ate margani nang dohot margani sido hita margani Kristus do hita asa itu nang berengota mulu margani Kristus do nasida habe tanggung jawab ma ala tu Kristus do pusatna dang tu marga si manulang dang tu marga si regar dang marga manalu dang marga si jabat dang marga merpaun maksudnya marga nete holok nakina ayo ono paham kan ono matong dua si regar manulang sada merpaun sada si jabat ang dope manurung anggoto lang lubak yang lupa tombol tu ulai dan lupa iba. Apalagi mandurungo persiyong donate. Edo. Sahutan ina buruku ni bana. Mangulu pena buruki kan? 30 tahun. Ang siya pulu. Sedangkan amuk punya gijangan 25 tahun. Edo. Nang dohonot tadi siya mo kaamanginang. Pasahatong di bataro kana rekod idat danapon. Mulubuha ditugu-tugu kamu, diajari kamu, ditangakok kamu. Ujung nggak boleh diparpuli sehali pe isuk kutu hatta maulaing dang pinasahapmu dang adong be ya saya kan Tuhan sudah mau mendoakan segala sesuatu kan sudah saya usahakan di tengah-tengah perjalanan kehidupannya ujung nggak halak dang marapeni tikos maibana para dehon di tonga-tonga ni saluhut padalan di nguluna alane di hamuna keluarga rabdo sudi hitana pungu di tonga ni bagas joroon tabay ma ngulu tahun nagabi ngul na toktong bungo hamu pe songonima dungali pasahat de bata tu hamu dak danakon pagudak-gudak kamu ma dak danakon di bagasan ajar na siad de bata asa toktong di bagasan aka partikian dang didapot tita renges dang didapot tita mudum ala toktong satia sebagaimana
istilah dari aparat tentara artinya. Tentara menoro akka musuh tentu belum sadong pelorna dan adong amunisina tentu dia akan mati. Tapi ketika amunisinya pelorna adong, tinggal dia memuntahkan untuk melawan. Hal tentara songon itu. Ada belum sadong dong di bagasan senjata naik, ya mungkin saja dia akan selesai. Alanido perjalanan kita ini akan masih tetap berjalan. Alanima dihita saluhut nanang dihamuna keluarga. Selamat apem madihita, dungoma hita lamanomunomu haroroni Kristus di tonga-tonga di sude perdalanan ni ngoluta. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema Tuhan di hatam nang hubigi hami di bagasan sadarion di apen na parjuluon. Nunga sikop tutulas ni rohanami di tonga-tonga ni na manumunumu harorom na palualihon. Dungo mahami tutu. Hulau kami maakan nabuhi, hulau kami tanggung jawab namin di tonga-tonga ni Portibion. Asa unang merhiti akan namasay. Gabi akan namasay hubay kami akka alasan nami lahodang mangulak kaulaw na dinggan. Songor akan naposom hami Tuhan. Soalnya karuas ni huria asa unang lalap hai manalusoli kiadaan. Unang lalap hami manalusoli akan namasa. Alai ulah hami ma sulaw nami sadenggan ni denggan. Ali Tuhan si maham tuktong jaga dungo di tonga-tonga ni saluhut na alam dunga tung di suatu toko akatadda marhiti akatadda alam na buhu bere kami dia kapartikian da parpudion na suiha masa gabi masa mai alani dungo mahami isudeno ni Tuhan toktong mahami jaga jala toktong martangi yang tuada upam mangodihon keluarga nami mangodihon akka enakon nami mangodihon akka pardihuta nami mangodihon akka ama songon ama na toktong porsea lahu manguluhon akka keluarga alani Tuhan hodo na punahami apalagi apen na parjuloon tuho mahupas ahatami nang akka ulaon sa minggu 7 lanon talumobi may nanayang pasahaton ni naposom sakramen padidiyon na badia tu onom danak di bagasa tikyon ramoti madat danakon marhiti akan atorasna mamemehon hatami Tuhan majamot manangyakon asa unang magopo tutuna sida tagan di Portibion alanima toktong mahami acari mangasahon todim na badiyay ali Tuhan songoninang di bagasan akka partikian na jonokon ima akan akon nami nang bersyajar na salilingon di makatidakon hapor siyaon na toktong ma na sida gabi akka ruas na toktong tang marhapor siyaon panugunugun na turas na sa turus dope laman ang yak dohot mga jari dohot songoni nang dibaga sa tiki na jonokon ima pamasumasun ni anak dohot buru ni huriam naro tutu dibagasan akka partikian ng salpo nagabi ruas ni huriaon nanayang si hubasan ima doker si tumorang anak niya mata saur matua si tumorang nahinan inang boru batubara dohot orowan na ris erdima boru purba ali Tuhan culuan ni mapardonga sarepion ni naposomon narap dohot tamen waing marminggu di bagasan sanarion tiroi dongani jala toktong ma pasu-pasum na sunda badiai masu-masu na sidagabi ruas na mangulu ruas na toktong dungo martangiang majamoton haporsyona songoni nang akka pajakunon ni calo situ na gabi situ di huriaon toktong maho Tuhan marharajaon ito nga tungan ni sudia kaulaw ni gabi takas marurat marparbui akka pakubasyon nang di akka perayaan Natal na sipatu paon ni huriaon martaba-taba ng akahauliyo ni bagas coro Tuhan marahidya karuas ni huriam na burju na sa turus pasahaton akka persembahan terlumubi may ima
napasahaton persembahan ni tutup ni altaron sian keluarga ni amang tubing inang buru raja gugu pasu-pasu matuhan na sida isuya kaulaw na song aka aparat titonga-tonga ni negaraon do ya kapangajari do akan naposom ramoti makanak na sida pasu-pasu isudi aka ragam ni aka ulaw na sida patujulo di patujulo ho Tuhan di saluhut aka ulaw ni angka ruas ni hurapin na pasahaton aka pelean hamulian tiyon do aka tanggung jawab di tengah-tengah na mengakhiri tahun 2020 tulon Tuhan atau pasahatan pasu-pasu ma aka arta na adong na sida asa tong mertabba-tabba aka pasu-pasum na busi pasahaton na sida tu hadengganon ni gedung song ni ng partodion di tengah-tengah ni huriamon ali Tuhan pardinggan bahasa di bagasan saluhut nai pasaton nai matuha karuas ni huriam di bagasan kelas ni roha ni namarningot ulang tahun hasosorang dohot hotripe tuho matuhan upasahat tami saluhut na akalas ni rohai asa toktong marurat marparbui akahamulaton nami hobar tu na nihirim mo sa tonga-tonga niya ka na porsiya toktong mahami pasahat tu arupa mulai Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan nakaparsahiton dito nga ni bagas sonyang di rumah sakit to dia keperawatan halumoy may nang nyonya isha sinaga erburubutar sidaputar David Hutapea dito nga tonga niya ka pemulihan Septian Silitonga nyonya te situhang purusiahaan inang nyonya Esmar Paung inang nyonya Ipapahan do amang irje hutagal burusida balok na sa toktong dupi di bagasan na katangiang tonga-tonga ni saluhut na akka perubatan ni holut Tuhan padaw ni nabulon surduk kumatangamu na sunna badia mamasu-masu asa toktong sihar panaili na sida tonga-tonga ni hapor siyaw do akka keterbatasan na sida alani ma Tuhan papor hatma akka ruas ni huriamon sa minggu 7 lanon asa toktong di bagasan na marapenon toktong dungo jamot jala jaga dia bagan hapor syarnai morhat mahami rap dohot tu mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin amin tapasahak ma peliata na buri tu adu pandibata itiki na marede hita sa bukid nomor 530 sia sa hutagam do tuhak Soy hutang,
Burian itu hata luan sahat mahita tu ibadah sakramen padidion nabadia tu olum halak dak danak syalanima di bagasat tikio masuk mahita tapara dima edeta tabuci matu hata marhiti buku di nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Nami dari Banua Gijang narodohami tujulo mabuan akadak danakon sai asimaroham jaloma nasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangyahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tuhamu natoras salugut na jongjong mahamu di inganam muna. Atong hamu akadongal nama buan dadanak sididionon tangyon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu lihat portibion nin nama dok akasisianna. Ude hamu masaluhut bangso didi hamu manasidia tu bagasan guar ni debata ama anak dohotod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhu na nahutonahon itu hamu jela ingot ma sana dong anakku hamu ganup ari rasi-rasaro ajal ni hasyanganon manang isena porsia doho di dapotan hanguluan alain na soporsia hona sugut tangun hamu madogot hata natal surat di surat ni si Markus adong ma akka nama buah danak tutuhan Yesus asa di jama Allah dipicang akasisian nai manama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sugu marohanan idok ma loas madak dana kiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajau ni debata na tutudu na hudokot tu hamu manang ICP anggo sosongon dan danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul ma akadak danaki dia pehom matangan na tu nasida ma masu nasida atong di hamu natoras hadidak kon hamu majolo ha porsia otai au porsia di bata Jahuba au porsia di Yesus Kristus porsia dito di parbadia atong alusi hamu mahata na husukutonon na parjolo dipanggil hamu nuaing di dion akadat danagot tu bagasan nane hapor siomuna behana olodo hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata
na patuluhon na uludo hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asaga beruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiai Roma hamu tujoloon. Ale Michel Kayona Ronauli udi di mau tu bakasan guar di bata ama tu bakasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus tu bakasan guar ni to di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ma ko di hamot mo tu harajau ni di bata ro di saliling nililing na. Amin. Ali Grace Jovanka udi di maho tu bagasan guar di mata ama tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Saderamoti Tuhan di bata maho di hamot mon tu harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Maria Dialusita kudi di maho tu bagasan guar ni mata ama tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho di hamot mon tu harajau ni di bata ro di saliling nililing na. Amin. Ale Alfred Timothy udi di maho tu bagasan guar di mata ama tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Sadiramuti Tuhan di bata maho di hamomot mon tu harajau ni di bata ro di saliling nililing na. Amin. Tiup. Itu mau dulu. Oke. Ale Chloe Kanania udi di maho tu bagasan guar di mata ama tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Sadiramuti di bata maho di hamot mon tu harajauna ula no satu di saliling na. Amin. Ya. Ale Nathan Gerson Asarel udi di maho tu bagasan guar ni bata ama
Dotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dotu bagasan guarni to di parbadia. Amin. Saya diramuti di bata maho di hamo mo tuharajau ni di bata ro di saliling nililingna. Amin. Martang yang mahita. Oleh Tuhan di bata amanami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nungahu pasahat hami yang kadaan ako tujo tuho, jana di jako kodo na sidagabi anak komu marhiti-hiti padidio na badiyay, asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon, jala gabi paneyan di hanguluan saliling nililing na, asimaroham dohot di akan atoras sinda danakon, saya pargugui jala ajari mana sida manogunugu dan akon tuho asarap na sida taru di harta banua gijang harajaume. Amin. Jongjong mahita saluhut na marede mahita tapuji Tuhan tamarhiti bukai di nomor 146 ayat 1. Pelean na tapapungot to dupan ni di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Odo hararwan salugu silile kon na dengka do nasa ulibasa na maulitus. Pasahat hame masya na nilihomi tu hami pelean nami tuho. Sejalo megabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asau parhasi yang hami peleanon. Pati bulukon harajau mulito ngatongani huriam dohot di portibion. Uhai marohanai marhiti-hiti todim. Asalam mutada hami gurang nisilol le homi tu hami. Asalam girgir hai madok moniate tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata manami rodi saliling nililing na. Muliate marohanami tu ala diramutiku hami. Di bagasa tau perhuriau nang salpui. Asin roham dona hupasat hami tu bagasa tau nebaruon. Pida hami di bagasa nasa tau no dengkan di basam. Buas doho mangaleho barita na uli tu hami. Asa mardami jalan marhasurangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akan aporsia. Akan aburju mangului hatam. Di pargugui hodo akan porsia dohot na posom akan mamaritakon habalagaw mo dito nga ni kuriam tung naso habilangan do sudi dengkan di basam na sa tao ni siya minggu tu minggu siya bulat tu bulan sahat rodi sadarion di baheni hupuji hame magwar mo jala hupasangap hame maho say konggo mi jala pasu-pasu manang kuriam tabay maggandu pari torop ni akan porsia na marholong ni rohan diho say pararak maharajaw mo di sadok portibion. Saya ramoti huriam asa unang sautahi ni parjahat na mga bati hararat ni harajaumu. Saya unang luas huriami disusay, digaori, manang diliay. Ramoti maaka na pinilitmu, pay masahat tuhanguluan. Saya ramoti masudina posom na mamaritaw barita na uli. Saya jo maaka na soporsiero pe si pelebegu do parugamo na asing. Asa dohot na sida pasangapon guarmu. Saya ramoti jala perbadiay mahuriam, sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songol na di banua gijang. Leho matuhami sadaran hanguluan siapari. Say samaru sanami songol panesanama di dosa inuan namardu satu hami. Undang hami tugihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disordakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Hurian itu hata songot dan ya kelas ni rohata katina ka jalang-jalang ta upang idohami majongjong mahita sa luhuna. Hurian itu hata namalas ni roha apala di apen na parjuluon pasatay ma mauliate di harorota marsoba tutuhata jius raja ni huria di hamaka amanginang haanggi penaribot sudi mahami parhubas di apena perjulo pasato tuhita saluhuna. Selamat hari Minggu marihita saluhuna. Selamat tahun baru parhuriau marihita. Selamat apen horas marihita. Horas. Ya, pinang idoma untuk keluarga, dokumentasi untuk gereja, untuk semua boleh di depan ini. Ya, boleh hati.